Los cov me phooj ywg sawv daws, kuv kuj ua hauj lwm rau ntawm no ces kuv kuj pom tau tias ob tug niam txiv los laus tshaj plaws lawm, plaub hau twb dawb tag los tseem tuaj ua dag ua zog. Vim yog tias nkawd lub neej ces kuj txaus tu siab thiab txaus txom nyem, txaus tu siab tshaj plaws. Nkawd kuj muaj ob tug tub tab sis kuj tau tso nkawd tseg nkaum sim huv tib si ua ntej lawm. Nkawd kuj mus khaws ib tug tub puag coj los nrog nkawd nyob tab sis muaj poj niam tag ces kuj faib nws cuab lawm tsis nrog nkawd nyob thiab. Nkawd twb los laus lawm los nkawd kuj tseem ua dag ua zog lawm es muab xav los tu siab tshaj plaws cov me phooj ywg sawv daws. Es yog li ntawd ntsis no kuv coj nej los mus saib los mus mloog txog peb kev sib tham ntawm nkawd ib niam txiv ntawm txoj kev laus na, tu tu siab tshaj plaws no. Es txuas ntxiv tom ntej no ces kuv yuav muab ib txoj kev txhiaj coj los mus hais pub rau peb tau mloog vim rau qhov tias hais raws li txoj kev tu siab ntawm kuv pom ntawm nkawd lub neej xwb na. Tuaj pab yawg ua hauj lwm no los yawm txiv? Nej twb los laus na ces tuaj ua tej no thiab na. Yawm txiv, kuv muab tais dej qab zib no rau niam tais neb hos. Kuv ua nyob tim Noob Ub tuaj. Nyob tim Noob Ub tuaj, kuv tuaj pab ua npawg Zeb nkawd ua maiv xub. Tej ko kav liam yawm txiv ua tsis tau ces kuv mam li ua lam muab thaiv rau kom av txhob poob. Kuv mam ncaws ua maiv ncaws av coj los foob rau xwb os. Twb los laus ces ua tsis tau ces kav liam mas yawm txiv, niam tais neb twb los laus lawm neb. Kuv yog cov uas Hmoob Faj os. Kuv nyob tim Ntxwv Os na. Neb puas muaj tub muaj nyab cas neb los laus neb tseem yuav tuaj ua no? Ob tug tub wb xya poob tas huv los. Ua li puas yog? Yog xeeb ntxwv lawv faib cuab tas lawm, wb los nyob wb xwb ne. Wb yuav ib tug tub kwv tij, ib txwg nyab dab lawv pheej tawm cuab tas ces wb muaj muaj dab neeb muaj muaj dab qhuas ntau wb tsis kam nrog lawv nyob, wb tsis nyob wb na. Ntshe los laus ces yus twb tsa lawv muaj cuab muaj yig tas ces lawv pub cas pub tau cas noj cas kav chawj niam txiv niam tais neb los laus kuv ntsia niam tais neb twb los laus heev neb ua tsis tau os. Ua tsis tau, ua tau cas lawv pub tau cas los noj cas tej tub kwv tub tiag yus tsis tau noj los yus mus thov los nyaj lawv kuj yuav pub ib leeg ib yam tshob ib leeg ib yam ntim rau yus. Los laus ces ua tsis tau ces kav liam txhob ua lawm os. Ces txuas ntxiv ntawm no kuv yuav muab ib zaj kwv txhiaj coj los mus hais na, es txawm hais tau zoo li cas los vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov me phooj ywg yuav tsis xav li cas. Es kuv pom khub txij nkawm ntawm no kuj txaus txaus hlub thiab txaus txaus tu siab kawg nkaus li es kuv kuj muab hais mus raws li nkawd lub neej xwb na. Es txawm hais tau li cas los vam thiab cia siab tias nej yuav zam txim thiab nej yuav tsis xav li cas rau kuv. Hnub yav tub nus suav thiab nkauj mi los ua lub me neej rau saum neej no ni. Los sib sau los ua ib lub me neej ni los tu tau muaj. He tub yus muaj ntxhais los me tub nus suav thiab nkauj mi ib txoj koob mus. Tsis niam puab ib txoj hmoo mus tsis niam pob nkauj mi thiab tub nus suav tes tub tes. Ntxhais ho ua ntej puag nkas ntxov ntxov, cas xav zam twg los tu siab es tu num suav tiag. Li seeb yus yees rau nkaus mi tiag nkaus mi, wb nim tsis muaj tub los muaj ntxhais los nrog wb nyob es wb ho mus tu tub kwv tub tij los seb puas hlob nkav yav ntej yav nkav ntej ub, hnub me neeg laus laus los wb thiaj li muaj tub muaj kiv sawv los tham tso mog. Nim yog cas me tub num suav thiab nkaus mi los ua neej nyob, cas nim los tu muaj tub yug muaj ntxhais los tu num suav thiab nkaus mi ib txoj koob tsis niam pov, txoj hmoo mus tsis niam puag, hnub rooj ntej ntxov ntxov ces tu num suav thiab nkaus mi tes tub tes ntxhais twb ua nkawd ntes los lawm dua, tu siab ua luaj npaum li no ces tu num suav nim quas seeb tib yus yees hais rau nkaus mi tiag nkaus mi, wb txom nyem ua luaj npaum li no ces cia wb lam mus rub tub kwv tub tij cov los pov puag es seb muaj niam ib hnub twg ces ntam los lawm yus zus no tau ua tsis tau ho puas muaj tub nyab los saib xyuas mog. Nim yog xav zam twg los tu tu nkaus mi tub num suav siab, cas tub num suav thiaj li ua ib siab mus muab tes mi tub kwv tub tij hais los ua chaw hlub los muab lub me cev ntam ntsug tu thaum me me los nto cev nqa tub tab no me nkaus mi thiab tub num suav laus tus tawv plaub hau dawb txum txoog tsis tshuav niam ib tho dub los nim tsis tau tes tub kwv tub tij los hais ib txog kev hlub cas no niam ib pluag ib pluag los thiaj li zaj nyus ntshis mus twb tsis pub nkaus. Mi thiab txiv nraug Nuj Suav los nkus koos tas li no los yuav no niam ib pluag los has tseem yuav tau mus ntau lub dag cov Lam lub zog mus tib tag tus tshav ntuj kub mog. Nim ya cas xav zos los tu tu siab es nkaus mi thiaj li hais seeb yus yeej tias tub nus suab txom nyem ua luaj. Npaum li no ces cia wb lam mus qawm zog me tub kwv tub tij mus ua chaw puag wb lub me neej. Laus laus yav nram ub no tau ua tsis tau los seb puas tau mus lub chaw tuag cas nkaus mi thiab tub nus suav nim yuav mus qawm zog tub kwv tub tij los ua ib tsuag es nim los hlub hlub puag zus zias mus hlob tiav hluas cas tav no nkaus mi thiab tub nus suav ces nim laus laus mus nkoo los tau ua tsis tau los tub nus suav thiab nkaus mi tes me tub kwv tub tij nim nkaus li ncua nkaus mi thiab tub nus suav tseg los tsis niam yuav es yuav no niam ib pluag los has. Tseem yuav mus ntaus lub dag lub zog lus lias los rau nram Suav mus tib tag tus tshav ntuj. Suav ces nim chim siab ua luaj no xauj txij ntiaj teb no mus. Lub ntsis txhub sim neej no tu siab ua luaj no ces nkaus mi thiab tub nus suav ho nco ntsoov fab sib lwm. Sim ho mus thov kom tau daim ntawv zoo rau yav ntuj puag nram ub los tu kom tau muaj ntxhais yug muaj tub yav neeg laus laus no thiaj li muaj neeg los hlub mog.